Karbi Jutang Asong Tekelangjun Havar Amei atum kachit patirpi pon Dongmukak Rasinja Aklam along Zonal Karbi Youth Festival ketalon kepatobon bom vangbom asonsi pining aningkan 2022 aningkan lethot ta mesen pen ketalon pon peme thekji aphan pura tirikam amei seng pon tanglo. Kedamtang Paipai niphai 28 arni Dongmukak Rangsina Aklam along aningkanvang ason thakthaksi Zonal Karbi Youth Festival ketalon dunji aphan pura tirikam keseng amei padopon. Pining ingdeng 30 Zonal Karbi Youth Festival mate ZKYF kepachun ponji aphan chedonsar pen tirikam ameiphu Kesav Timung lapen chunbang arpu Sukur Teron atum aphansi bangso amei along ingvai pon. Lapen bangso tirikam amei along bang 60 sose atum aphan prekjam arpu kepek pon doji. Lasi non prapjin pen klembang amei kepado ponji ahutsi prekjam arpu kachepek pado pon thupo puta Tekelangjun Jutang Asong akongchunbang Dhon Rongpi ahin pen pachini pon. Pini bangso amei along pining lethot ta Tekelangjun Jutang Asong pen ingdeng 30 ZKYF mate Zonal Karbi Youth Festival kepado ponji along ason ason prekjek pen kepaklang mesen pen alir alon kachipi thek pen ketalon pon peme thekji aphan ardi dojot pen chethan pon. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along pining thot keklem ponji labangso pini nelitum reception committee amei seng pon iklo. Labangso reception committee along nelitum kadokave bang 60 sose bangphu ingvai ponlo. Labangso bangphu kangvai along president lapen secretary an pini bangphu alanglitum arpu ingvai pon iklo. Labangso president nelitum kangvai pon ke Sar Kesop Timung lapen secretary aphan ke alangli Sukur Sing Teron alangliphansi, alangtum banghini aphansi pini anke ingvai pon ikchotlo. Lapen de kevangjilang tarik 4 arnisi puthot executive meeting alanglitum ako dothupo. Labangso executive meeting alongsi alanglitum sub committee, kaprek kaprek sub committee alanglitum keseng ponji aphan arni chesik ponlo. Pining ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje dak Tekelangjun ahin pen ketalon ponji angkung along alangtumsi chari ponpo mate kecho kejun amung kadokave khoros pati an sitame alanglitum ahin pensi arpu che-en ponlo. Alir acham ko-an ma kepi nangji alanglitum pini pen sitame pini amei along sitame alangtum sitame chechak ponlo. Lasi nelitum Tekelangjun Havar Amei ahin pen lapu anset alir acham chepindak dunu sitame chelang mechit anke nelitum ning chethedamlo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.